アッサラムアライコメン、おはようございます。昨日はよく寝ましたか？私はよく寝ました。今から行くところはケープソヤに行きます。155キロでだいたいダイレクションが海沿い3時間ぐらいです。おはようございます。おはようございます。日本ずっと回ってるんですか？そう、大阪から始まって、大阪スタート。そう、だからもう今これずっと曽谷のところ行って、札幌行って、函館から青森にまた入って、今青森から来てるね。ああ、そうなん、何日前に出発したんですか？10日前。10日前でここまで。はい。来れるんですね。1日はだいたい8時間から9時間ぐらい頑張って。8時間から9時間の運転ですか？そう。すごい。だから少し日本が今ちょっと綺麗に見れるから人も少ないでしょ。そうですよね。今紅葉がそうだから紅葉がな、北海道また雪が始まっちゃうね。そうですね。だから来週から東北、西日本のところね。あ、そうですね。週末危ないって言ってたので。そこが週末雪があるでしょ。はい。言ってたので気をつけて。だから週末はやっぱり札幌にいるから。ちょっと暖かいです。ちょっと暖かいね。はい。こっちよりはっていう感じですね。こっちよりは暖かいね。はい。わかりました。頑張りますね。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。People they support like this, they really, what do you call, they are supporting, they are like giving me more power that gambatte, you can do it. And they surprise also that how come I'm doing a Nihon issue like all Japan tour around the Japan, only on Umizoi, like along the, what do you call it, the seaside. So they always 応援します。応援するのは they always supporting. Head west, then turn left. Okay guys, so here is some words of Head east, then turn right. It's a little bit cold today. Turn left. Gasoline so far is fine.朝の時間で見るとこの紅葉がずーっと紅葉になってるのはもう綺麗、本当に綺麗。目がリフレッシュになるね。6度だ今日は。寒だから寒いから6度になってる。Temperature is 6 here. That's why it's cold. I will take you the places that people don't know how to go and where to go, how to go and where they are. Even like何言うね。For example, let's see, there are so many places in like waterfall, there's a lake, there's this kind of mountains, beautiful nature that the people, they don't know where are they because they don't have a proper information on net. And the one more worst thing on net, people, they put the Photoshop pictures, they made it more beautifully. And when you look at those pictures and then wow, this is the best. And then when you move your, like when you try to go and reach over there and when you reach that place, you're really disappointed. The information I'm providing you, I'm posting in my video, those are the true and without any kind of color grading, without any kind of Photoshop. For Photoshop, I don't know how to use Photoshop. I use the Adobe to just cut and paste. So these kind of information are very important. तो बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्होंने Photoshop पे काम करके तस्वीरें उल्टी सीधी बना के डाल दी हैं। जहाँ खूबसूरत नहीं है, जहाँ पे येलो दरख्त होते हैं वहाँ पे उन्होंने पीले करके डाल दिए हैं, और जहाँ पीले होते हैं वहाँ रेड करके डाल दिए हैं। तो इस तरीके की जो भी वीडियोस वगैरह होती है ना, वो लोग जो है ना, वीडियोस नहीं सॉरी पिक्चर्स ना, वो लोगों को बावला बनाते हैं, उल्लू बनाते हैं। और जब आप वहाँ पहुँचते हैं तो आपको नज़र आता है यार ये तो चीज़ ही दूसरी है इधर।
कुदरती नज़ारे हैं, परवरदिगार ने बनाए हैं, इसको एंजॉय करना चाहिए। देखें कितनी खूबसूरती से पहाड़ों के बीच के अंदर, कलरफुल पहाड़ों के बीच में ना, turn left. कितनी खूबसूरती के साथ इन्होंने रोड बनाए हुए हैं तरीके के ना, एक भी गाड़ी को कोई धड़म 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 झटका नहीं लग रहा होता है ना।今日は運転が多い。これビーチでもずーっと海沿いは車ばっかり乗りますね。I have to drive that today almost 7 hours only car because there's no sightseeing area in this place. Very disappointed, very disappointed. DJI Air S2, it fell down in the sea. First it's disconnected and then it says, when I checked the video, it was recorded on my phone, it went down sea. Without, it was disconnected, I cannot control myself. Why the hell it happened? Why the hell it happened, I really didn't know. And the worst part of the DJI, they have no English support page in Japan. Everything is in Japanese. 何でも日本語であるけど、外国人のために DJI が英語のサポートはしてませんね。それがすっごいショックです。もう本当に腹立つね。これがな。もうすっごく腹立つね。もう。また DJI リフレッシュ入ってるけど、また言われる DJI にね、また3万円2万円安くしてくれるとかあれとか、お前らの商品が悪い。2年前から綺麗な動画がいろいろ撮ってる。運転のもうどうやって飛ぶとか、それも全部分かってるね。自分が悪くない。勝手にディスコネクティになってるね。前も2回ぐらいに、いや分かった。1回私が悪かった2年前に分かってるけど、それで何もしなくて我慢したね。新しい買ってね。今回はこれめっちゃプロのは戻ってくる言ってるね。戻ってくる途中にもうディスコネクティになったです。それでもうネットで調べたらいろいろの人がめちゃくちゃ悪いこと書いてるよ。戻ってきてないとかいろいろなってないとかな。それがもう DJI からもうどうなるか、私の日本一周のこの良子はどうなるかわからないです。もう絶対なサポートしてくれてなかったらなるべく早くね。もう DJI の場合はもう絶対みんなにもおすすめしませんね。そこではもう商品的にはいいものけど、もうサポート的にどういう感じになるかな、今ちょっと見ます。で商品の不具合で自分の問題じゃない、商品の不具合やったけどディスコネクティになったね、勝手にね。
その後に上にあってディスクネクティになって、後で動画見たらもう落ちてるね。なんで海に落ちてるの？なんで落ちてるの？ここはなんで戻ってくる途中に落ちてるの？そんなまだ2ヶ月の旅行の中にまだ10日しか経ってないです。
う